One heart, one way. Siza kulayita ke ikhandlela ukuze sikwazi okokuba le ngoma nenkonzo yanamhlanje siyiqale ngokusemthethweni nangokusesikweni. So xa sizawulayita ke ikhandlela, ndizamcela uBrother Sihle azosilayitela ikhandlela emveni kokuba sivume iculo ngu-119 kumaculo esiXhosa. Lizwi linamandla, liviwa bubumnyama bubaleke. Yivesi nje inye, asiculi lonke, sicula nje the first verse. Lithi siyakubongoza ngelo lizwi lakho, langa lingazisa ukhanyiso, because kumnyama bekusemini kodwa bekumnyama because of izinto ezenzekayo nezinto ezenzekile. So ke xa usondela Marheyisi, ndizawucela sivume neliculo bazalwane, anyukele ngasentla uBrother Sihle azosilayitela ikhandlela. Namhlanje ndizawucela nje Sister Palisa no Sister Pamela ivesi benye u-225 yokugqibela ithi likhulu ithamsanqa lam endilizuza kuwe, kukhulu uvuyo lwam endiphiwa nguwe. Thi mhlawumbi iminqweno yam ibheke ezulwini, mhlawumbi umphefumlo wam usivuma. 225. Likhulu. Uthi enzalisekweni yakhe thina sonke samkela kwaubabalo phezu kobabalo. And from his fullness we all received grace upon grace. Xa ubheka ke i-runnings and the requirements of this church as i-Methodist Church, si-emphasize umthetho nobabalo. And xa ubheka ukuthi umthetho, ubheka nobabalo lukaThixo, ezona zombini zi-reveala uThixo emntwini. Mawubheka i-Old Testament, i-Old Testament emphasize i-law and justice, and when you look at the New Testament, uThixo emphasize ubabalo, inceba noxolo. Ayithi ke omnye umntu xa echaza le nto yobabalo athi there is a difference between justice, mercy and grace. Uthi i-justice is when you get things that you deserve, and mercy is when you don't get things that you deserve, and justice and grace, at grace is different from the both, because grace is when you get something that you don't deserve. Athi ke umpostile uPawulos, kwintlalo endikuyo ndazifundisa ukwanela, ndiyazana nentlupheko, ndinje nje kungenxa yobabalo lukaThixo. We therefore going to light the candle as a symbol of hope, restoration and healing. Xa silayita ke ikhandlela, sizawukhumbula abo abathe balandulela eli, sikhumbule nabo abathe baphulukana nemisebenzi, sikhumbule abo abalwela impilo zabo emakhaya nasezibhedlela. Ndiyalayita ke ikhandlela egameni loYise, egameni loNyana, egameni loMoya oNgcwele, amen. Khanyisa, khanyisa. Sola inyembezi. UYehova ungumalusi wam, andisweli lutho. Wenza ukuba mandibuthe emarheweni aluhlaza. Undithundezela emanzini angawokuphumla. Uyawubuyisa umphefumlo wam. Undikhaphela ezindleleni zobulungisa ngenxa yegama lakhe. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyi koyika bubi, ngokuba unam wena. Intonga yakho, umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Undilungiselela isithebe phambi kwababandezeli bam. Uyithambisa ngeoli intloko yam. Indebe yam iyaphalala. Inene ndiyakulandelwa kokulungileyo nenceba yonke imihla yobomi bam. Ndihlale endlini kaYehova imihla emide. Masiphakamise ke rhamente ngokuvuma kunye nangamxhelomnye kumaculo esiXhosa. Iculo ngunamba 40. Yivani ezi ndaba, yivani bantu nonke, nihleli kulo mhlaba endaweni zonke. Kuviwe ngaphezulu, kuviwe nangaphantsi, ade eve nosithulu, nosentla, nosezantsi. Ithi vesi yokugqibela, zithulu niyaviswa, zimfama phangelani, ziqhwala nahanjiswa, Mudumiseni nani. Kuphila imilwelwe, kuncedwa izifo zonke. Besiza bezihlwele, uyabanceda bonke. Hymn number 40. Yivani ezindaba, yivani bantu nonke, nihleli kulo mhlaba. Ezindaweni. Sonke, kulowo nalowo azithandazele, athandazele nale nkonzo. Izinto ezifumaneka kuyo loo nto amandla sibalulekile okokuba sibe siyacela ke Thixo, phefumlela le nkonzo yanamhlanje kubantwana bakho. Suka Nkosi ngoba Thixo olungileyo, xa uthe wayiphefumlela izawuba nobomi. Thixo namandla makho izawuvusa, Thixo olungileyo, ithemba ebesiliswelekile, izawuvusa, Thixo namandla makho, isazela ebesisiswelekile, izawuvusa, Thixo olungileyo, i-attitude yomntu, Thixo namandla makhulu, athi Nkosi namandla makhulu nokokuba izinto azikatshintshi yena, Thixo namandla makhulu, ngenxa ye-attitude ethethwe nguwe ezingileyo, athi kulungile, uThixo uzawulenza ixesha. Ngako ke, Thixo namandla, sicela uba nathi, Thixo olungileyo, lenkonzo namhlanje sikuve, sikubone, Thixo Kristu imfundo yethu. Bawo wethu osezulwini, Iphathe ungcwele igama lakho, Singahlala phantsi, bazalwane. Ilizwi lethu ke lanamhlanje lifumaneka kwincwadi ngokubhalwa nguYoshuwa. Sizawufunda kwisahluko sokuqala. Umqolo wokuqala sinqamle ngulaa mqolo wethoba. Our scripture reading for today, for our guest, is from the book of Joshua. We will read from chapter 1, verse 1 to verse 9. Yona ke ifundeka ngolu hlobo. UYoshuwa unyulelwa ukuthabatha indawo kaMoses. Kwathi emva kokufa kukaMoses, umkhonzi kaYehova, wathetha uYehova kuYoshuwa unyana kaNani, umlungiseleli kaMoses, wathi, uMoses umkhonzi wam ufile. Suka ke ngoko uyiwele iYordane le, wena naba bantu bonke, niye kwelo zwe ndibanike lona oonyana bakaSirayeli. Indawo zonke eziya kunyathelwa yintende yonyawo lwenu ndininikile, njengoko ndathethayo kuMoses. Kuthabathela entlango nakwiLibhanoni le, kuse emlanjeni omkhulu, emlanjeni ongu-Emfrati, lonke eli lizwe lamaHeti, kuse elwandle olukhulu ngasentshoneni kwelanga, woba ngumda wenu. Akuyi kuma mntu phambi kwakho yonke imihla yokudla kwakho ubomi. Njengoko ndandinoMoses, ndoba nawe, andiyi kukuyekela, andiyi kukushiya. Yomelela ukhaliphe, ngokuba wena uya kulabela bona aba bantu elo lizwe ndabafungela lona oyise ukuba ndiya kubanika. Kodwa ke yomelela ukhaliphe kunene, ukuze ugcine ukwenza ngokomyalelo wonke awakumisela wona uMoses umkhonzi wam. Musa ukutyekela ekuneneni nangasekhohlo, ukuze wenze ngengqiqo apho suka usiya khona. Ize ingesuki incwadi yalo myalelo emlonyeni wakho, uze ugcine ngawo imini nobusuku, ukuze ugcine ukwenza konke okubhaliweyo kuye, ngokuba woba nokuphumelela ngendlela yakho oko ukwenza ngengqiqo oko. Yabona, ndikuwisela umthetho wokuba yomelela ukhaliphe. Musa ukunkwanya, ungaqhiphuki umbilini, ngokuba uYehova uThixo wakho unawo apho usuka khona usiya khona, sukuba usiya khona. Eli lilizwi leNkosi, yanga iNkosi ingalisikelela ukufunda kwalo ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Xa sizawungena kwintshumayelo, iculo ngu-183 kumatulo esiSuthu. 183. Joko ya hao e bobebe, e nkgatholola pelo. Tumelo ho nna ke thebe, e tla mphedisa lefu. So ndizawucela ke umntu anyuke nayo. One heart, one way. One heart. Singahlala phantsi bazalwane. Mandithabathe ithuba ke ndibulise uvice wethu okhoyo namhlanje, ndibulise kwi-executive council, ndibulise wonke umntu okhoyo kule ndlu, ndibulise nabasibukele kuFacebook, because I heard ukuthi bayabuliswa. So nababukele le nkonzo, siyanamkela bazalwane, siyanibulisa ngelihle igama lomfi nomvukeli wethu uYesu Kristu. Amen. Sifunde ke kwincwadi kaYoshuwa isahluko sesokuqala, safunda iivesi zokuqala eziyi-9, apho ke ndiza kuma khona kukulaa vesi yesi-5. Akuyi kuma mntu phambi kwakho yonke imihla yokudla ubomi, imihla yakho yokudla ubomi, njengoko ndandinoMoses ndoba nawe, andiyi kukuyekela, andiyi kukushiya. Sisephantsi kwelifu lecorona. Icorona ayikadluli, icorona isasicinezela, isi-affectile kakhulu kusukela last year xa upresidenti wayevala icountry. Ndingatsho ndithi icorona isebenzise istrategy abathi abantu xa ngaba befuna ukutshabalalisa bathi divide and then conquer. Isithathile kwiindawo esicomfortable kuzo, yayawusibeka kwiindawo esingekho comfortable kuzo. Abantu abaninzi baphelelwe yimisebenzi, abantu abaninzi bafumane ama-salary cuts, abantu abaninzi baphulukene nezihlobo nezelamane zabo ngenxa yecorona. Kodwa namhlanje, ngale mini namhlanje, uSister Palisa uthi mandizoma apha ndithi amandla akhe asanele. Itsho kanjani ke? Ithi his strength is sufficient. So amandla kaThixo asanele kuzo zonke ezimeko esijongane nazo. Amandla kaThixo asanele. Okokuba kuphela amandla kuthi, amandla kaThixo azawuthathisa. Into ethetha okokuba we will never run out of strength, no matter what. Le ncwadi ke esiyifundile ibalisa ngebali lamaSirayeli esingisa eKanani. uThixo wabona indlela ayihlukumezeke ngayo eYiphutha, wabona indlela ayiphethwe kakubi ngayo eYiphutha. Wavakalelwa uThixo, wehla wazowahlangula. Kodwa kwathi ngoba ngamanye amaxesha uThixo izinto akazenzeli, wathumela uMoses okokuba makakhokhele amaSirayeli awathathe awase kwilizwe athi uThixo linehani nobisi. Ukhokhele uMoses ngokuyalelwa nguThixo. But into eyenzekile xa uThixo wayexelela uMoses okokuba ndifuna uthathe aba bantu ubase ezweni lesithembiso, akatshongo okokuba kuza kwenzeka ntoni na endleleni. Zenzekile izinto ezininzi kumaSirayeli ekhokhelwa nguMoses. Bazifumana bejongana nolwandle olubomvu, apho bathetha la mazwi besekuphela amangcwaba na eYiphutha, le nto sizofela entlango. Kodwa kwathi ngobuThixo xa ngabe ethe wathetha, uthi umbhali kwiNumbers 23 verse 19, uThixo akungomntu okokubana akathetha ubuxoki. Xa ethe wathembisa akaguquki. Wasenza uThixo isithembiso kumaSirayeli, Wathi ndizawunikhupha eYiputa ndinise kaKanani. Even though engazange athethe okokuba kuzokwenzeka ntoni na endleleni, but ilizwi alithethile kuMoses xa uMoses ebuza uba ndizawuthetha kanjani noFaro, wathi ndiza kuba nawe. AmaYiputa azifumana esentlango edibana nolwandle lubomvu, acinga okokuba afikile kwi-dead end, bacinga okokuba kuphelekile ngabo because emva kwabo bekukhona amaYiputa eza kubabulala, phambi kwabo bekululwandle lubomvu, bebengeke bakwazi ukwenza nto. Kodwa kwathi ngokuthi kuthembekile wavula ulwandle lubomvu, bathi bona bebebona i-dead end kanti uThixo uzawucreate i-passage. So bekuyinkokhelo kaMoses leyo ekhokhela amaSirayeli. Apha kuYoshuwa xa sivula le ncwadi, umqolo wokuqala uthi kwathi emveni kokufa kukaMoses, umthunywa wokuqala kaThixo okokuba makathathe abantu abaseKanani uswelekile. Kodwa loo nto ayithethi okokuba funeka bajike babuye umva, ngoba iplani kaThixo ibikuba bawufike eKanani. Uke wathi xa ethetha kuYeremiya wathi injongo endinazo ngawe akuzizo ezizokutshabalalisa, zezokuphumelelisa. So indlela yamaSirayeli apha ngoku ithatha enye turn because i-leader yabo has passed on. But one thing that maybe they were not aware of, uMoses was their leader, but he was also a follower. There is a leader who was leading amaSirayeli, ekunguThixo. So njengokuba ke ngoku ifollower kaThixo iswelekile, uThixo wenyula uYoshuwa okokuba makathathe amaSirayeli, because the journey continues, destination remains no matter what. Sinengxaki ezimpilweni zethu zokokuba xa sijongene nobunzima sifuna ukubuya umva. Sinengxaki ezimpilweni zethu xa sithe salahlekelwa babantu ebebesiprovidela, xa sithe salahlekelwa babantu ebebesixhasa, sifuna ukubuya umva, sifuna umnikezelo. Silibale okokuba abo bantu bebeziswe nguThixo ezimpilweni zethu, abazizelanga nje, bekuyimission kaThixo. So uThixo wenyula uYoshuwa okokuba akhokhele amaSirayeli abase eKanani, but uthi akuyi kuma mntu phambi kwakho yonke imihla yobomi bakho, njengoko ndandinoMoses ndiza kuba nawe. So ndifuna ukuthi bazalwane, xa uSister Parisa ethi amandla kaThixo asanele, akaphosisi. Zenzekile izinto amaSirayeli esingise eKanani, but bekuthi xa kuphela amandla avele uThixo abe ngamandla. Ziza kwenzeka izinto ebomini bethu. uThixo asikho immune to imbandezelo, asikho immune to imicelimngeni, but we've got uThixo. So whenever we face a challenge ebomini bethu, whenever we are faced with trials and tribulations, we must remember that no matter how big the problems that we face are, no matter how strong the problems are, we have the bigger, we have the stronger God. So therefore we will conquer. If you do not believe me, there was a time David faced Goliath. The Bible, when it describes Goliath, it describes him as a giant, as somebody who is very big. He was even carrying a big sword. But uThixo, because he was inside of David, David was able to conquer Goliath. When amaSirayeli had to uba angene eJericho, they had to pass eJericho. Uthi umfundisi uNzimande ngenye imini eshumayela lapha eCentral, wayivule kwakuncwadi kaYoshuwa, uthi wathi uYoshuwa xa ethumela izispies uba nazihambe ziyocheck ilizwe laseJericho, because of the faith they had, zabuya zisithi kuseduze phambili, kukude emva. Kanti abokuqala bathi sizibonile iindonga zaseJericho, zinkulu, zigadwe ngamasoja amakhulu. Bazikhankanya zonke izinto ezinkulu aseJeriko, balibala amandla kaThixo abanawo. Because xa ngaba ufeyisene nobunzima uyulibale sometimes uba uThixo akanamandla nje, ungamandla. So he will never run out of strength because he is strength. And thina we have God. Athi umpostile uPawulos, if God is by our side, who can be against us? If God is by our side, what can be difficult? They had to, when they had to go to Elantikeni, eKanana, they had to go pass through Jericho. There was no other way. Kwakufuneka badlule eJericho. But uThixo apha kuYoshua uyathembisa. uThixo apha kuYoshua uyaqinisekisa. Yingqinisekiso le. UBrother Avilo wathi ngenye imini edescribe uthi God assures us, he does not insure us. So apha uThixo is assuring uYoshua ukuthi akuyi kuma mntu phambi kwakho. Ivesi elandelayo uverse 6 uthi yomelela ukhaliphe. But before or in order for you to ba womelele ukhaliphe, you need to have me by your side. If I were to tell you they got to Canaan, amaSirayeli, everything that they came across, they conquered. Iindonga zaseJeriko ezi zazibalulwe uba zinkulu bazibuyisa, zawa ngenxa yokulandela imithetho kaThixo. So amandla esinawo bazalwane sometimes ayaphela, but uThixo uyavela abe ngamandla. That is why uIsaiah ethi umnika otyhafileyo amandla, uyamomeleza odiniweyo, because God is always by our side. So as we go through 2021 with the experience of 2020, because sometimes it's not easy to go through something when you have a bad experience of something else. Let us remember this. We have uThixo. uThixo umhlolile u-2021. uThixo umbonile u-2021 okokuba uzoba ngumnyaka onjani na. But loo nto ayizange imstop uThixo ukuba asivumele uba nasingene ku-2021. He knew about 2020. He knew what was going to happen. But uThixo did not stop us from going to 2020, because he knew ukuthi whatever is going to happen in 2020, it is nothing compared to him. Amandla kaThixo bazalwane ayasisindisa. Amandla kaThixo ayasikhusela. Amandla kaThixo ayasiphumelelisa ngawo onke amaxesha. So xa ngaba uphelelwa ngamandla endleleni, cela uThixo okokuba akongezelele amandla. Awukwazi ke ukuwabona amandla kaThixo ungamthembanga uThixo. Awukwazi ukuwabona amandla kaThixo ungathembekanga kuThixo. Okokuba uthembe abantu abaninzi, uzawutilata ungabikho sendaweni enye, ungakwazi ukulinda. Kanti ukuthemba uThixo kufuna ukulinda. Funeka ukwazi ukulinda. And ngeli xesha ulindile, uThixo uzakupha amandla. Izinto ezenzeka kuYobhi sonke siyazazi. But uYobhi wayemthembile uThixo. Ekumthembeni kwakhe uYobhi uThixo waziva ethi ngenye imini, akwaba ubungazigushali kwelabafileyo, ubuyise ususe umsindo wakho. Uthi ukuba umfo lo uthe wafa, wophila na? Yonke imihla yami yokuphuma umkhosi bendingandingalindi kude kufike imini yokukhululwa kwam, because he was sure of something. uThixo uzamkhulula kweyakhe. So bazalwane, xa ngabe ungamthembanga uThixo, awuzukwazi ukwabona amandla kaThixo. Uzawufuna ukuzilwela kanti khona amaxesha apho uThixo ezakulwela khona. Uzawufuna ukuzibambela kanti khona apho uThixo ebefuna ukubambela khona. Iindonga zeYeriko babengeke baziwise ngamandla abo ngoYoshuwa. Amasotsha aseJeriko babengeke bawawise ngamandla abo. uDavid wayengeke ambambe uGoliath amoyise ngamandla akhe. uThixo had to step in. Eya fight yayingeyo kaDavid. Eya fight yayingeyo kaYoshuwa zonke zazizingezikaThixo. So we need to trust uThixo. We need to know ukuthi uThixo is by our side no matter what is happening. I love isitori sikaYosefu esithi waqala wahlukunyezwa zii-brothers zakhe, wohlukumezeke e-Egypt, but isiphelo sakhe saphela sekusisiphelo esihle, wagqibela seyinto enkulu ezweni laseYiphutha, because uThixo uthembekile. UThixo akasidalelanga okokuba masihlupheke. If we find ourselves going through izinto ezinzima, izinto ezingaphandle ngaphezu kwamandla ethu, masazi something: uThixo unathi nakwezo meko. So in chapter 39 it says God was with Joseph, so he prospered. So many things happened to him, but he was able to prosper because he didn't have his strength only. He had strength sikaThixo. And wathembeka kuThixo. Xa ezifumana ehenda ngunkosikazi kaPotifa, wathembeka kuThixo uYosefu. Bazalwane, ze singethi imali kwizinto ezenzekayo. Yazi, sometimes xa ngaba ungamthembanga uThixo, xa ngaba ucinga okokuba uphelelwa ngamandla, ugqibela sowenza izinto ozazisola ngazo. Ungothuswa yi-unemployment, because sometimes when you have been unemployed for a very long time, you tend to think ukuthi uThixo ukulahlile and you try other means. Kuthiwe tshomi kuzoba nje kayi-one, uzawuyenza kayi-one le nto, then ufumane umsebenzi. But isazela sihlala sihleli kuwe, nomnye umntu owaziyo emsebenzini uzowazi uba wangena ngendlela ethile, because ushiye amandla kaThixo wafuna ukuzenzela izinto. So nyamezelani kwindawo enikuzo, mthembeni uThixo, uthembekile, unyanisekile. Kunganzima ngoku, kungakubi ngoku, but ekugqibeleni uThixo uza kuvuza nawe, because unawe ngawo onke amaxesha. So kulo nyaka esingena kuwo nekunyaka esikuwo, bazalwane, asibambeleleni kuThixo, kumandla kaThixo, sazi okokuba unathi ngamaxesha onke. Uza kusithwala ngamanye amaxesha, uza kusiphatha asiphakamise kude kube ngunaphakade, because uyasithanda kuqala. That is the first thing. Uyasithanda uThixo, so angeke asiyekele. Ungacinga okokuba ukulibele because izinto ziyenzeka kwamakhelwane, kuwe azenzeki, but know this: God is with you. You are like a clay in a potter's hand. It may not be easy to tell into oyiyo. It may be painful because he is working on you. Wait until you see the end results. All you need to do is to hold on to him, because when you hold on to him, uThixo uyakuvuza ekugqibeleni. Yazi, akho nto eyenzeka ezimpilweni zethu ingavumelwanga nguThixo. Let us have that mindset. Zonke iimbandezelo esizifumana sikuzo zivunyelwa nguThixo. Uba undikholelwa, kufika iingilosi ezulwini kuThixo, zifika zihamba noSathane. Uthi uThixo kuSathane, uvelaphi? Uthi omnye, ndivele ehlabathini. Uthi omnye, umbonile na umkhonzi wam othembekile? Athi omnye, hayi, uthembeke ngenxa yezinto aziphethe. Xa unondinikeza nje ubomi bakhe, xa ngabe ungamnikezeli esandleni sam, ndingakubonisa, ungasa ekuqalekisa. Wahleba uThixo, ehleba uYobhi uSathane, wathi ushiye umphefumlo kuphela, thatha konke, ushiye umphefumlo kuphela, because uThixo ebemthembile. So akho nto ezawufikelela ebomini bethu ingadlulanga kuThixo. Sometimes siye siblame abathakathi, sithi siyathakatha kukanje nakanje nakanje nakanje, but owamthakathi ufumane imvume kuThixo ukuzokuthakatha. Uthe uThixo, mlinge, yenza nantoni na, exercise amandla akho phaa kuye, but I guarantee you uzawusa ethi likhulu igama likaThixo, uzawusa ethi makadunyiswe uThixo, makabongwe ngoba unyanisekile, mkhulu, unamandla. Utsho umntu ongenanto, kutsho umntu onamathumba, kutsho umntu oswelekelwe ngonyana bakhe, kutsho umntu othathelwe imfuyo yakhe yonke, but uthi umhle uThixo. So funeka sibe naloo mindset, sazi uba yonke into ezawufikelela ezimpilweni zethu. Izawufika because kuvume uThixo. Uzawuvuma uThixo ngoba ethembe amandla akho. Uzawuvuma uThixo ngoba ethembe amandla akhe. Kukhona apho uThixo ezakuyeka uzilwele ezintweni, but kukhona apho uThixo ezakusuka le yam akulwele. Omnye umntu wathi, sometimes God delivers us from the fire. We don't get to experience any troubles. We just have a smooth life. But there are some times where God allows us to go through the fire, but becomes the fireproof. So if you are going through the fire right now, relax. He is the fireproof. That fire will not burn you. Wangena emlilweni woShadrach naboMeshach, waba fireproof uThixo, baphuma bengonzakalanga. So la Thixo kuthethwa ngaye eBhayibhileni ngulo Thixo ogcine bade banamhlanje, ngulo Thixo ozokugcina ude ufikelele kule ndawo akubekele okokuba mawuyofikelela kuyo. But funeka umthembe, funeka unyamezele, funeka uthembeke kuye. Ezo zinto zizo eziza kubeka kuThixo, zizo eziza kubeka kule ndawo ekufuneka ube kuyo nonqwenelo okokuba mawube kuyo. Azawuphela amandla, it's normal, but know ukuthi akuphela amandla uThixo uyavela abe ngamandla. That is why lamhlabeleli ka-36 athi ulihlathi lethu Thixo, ungamandla ethu wena, ekuxakekeni konke uluncedo nenyaniso, because he created heaven and earth. There is nothing that is new emehlweni kaThixo that happens. Everything eyenzeke ebomini bethu, everything that happens in planet Earth, God has seen it before. He is well aware of it. So ayimothusi, ingasothusa thina, ayimothusi uThixo. Uyazi icorona izawuthatha abantu abangaphi. Kwamanye amakhaya ithatha ii-breadwinners, but akanawari uba ithathe i-breadwinner, because uyazi okokuba laa msebenzi laa breadwinner ibinawo wawuvela kuye. So xa ngabe icorona ithathe i-breadwinner kokwenu, hamba uye kwi-main source of income enguThixo. Xa ngabe icorona ithathe umntu ebekuxhasa emotionally, it has opened the door for you to be in a relationship with God. So seek God in whatever happens. Seek his strength. Seek his way. Trust in him with your all and lean not in your own understanding, because he is, he was, and he will forever be. Ngamanye amaxesha amandla afumaneka ekuqaleni. Ngamanye amaxesha amandla afumaneka esiphakathini sempilo yakho. Kukho amaxesha apha amandla kaThixo ebonakala ekugqibeleni, sele unikezele. Apha iyaqala incwadi, uThixo uyathembisa, uyaqinisekisa, umashora ngamandla akhe. Kukho kwincwadi apho uThixo wavela emaphakathini wathi ndinawe. Kube khona incwadi apho ekugqibeleni apho umntu waseyamkela okokuba ndiyinja, apho umntu waseyamkela uba ndingunothi, apho umntu waseyamkela okokuba akho nto entle eyawuze iphume apha kum, funeka ndamkele loo nto ihlabathi lindinikezayo. Wavakala uThixo esithi akukho nakunde na kwindlu kaSawule endingathi ndiyenzele inceba ngenxa kaYonatan. Wavela uMefiboshethe owaseyinikezele ngobomi bakhe, wa-inherita everything that uSawule had, because uthembekile uThixo. Kugqibela yena, akugqibeli mntu, kugqibela uThixo. So mawanyangeleke la mazwi bazalwane, wanga uThixo kwindawo enikuzo anganomeleza, anganigcina, anganikhuthaza, anganilondoloza, nazo kokuba izinto ezenzeka ebomini bethu akuyompazamo, kuvume uThixo. Uyazi ngemeko yakho, nokokuba imbi kangakanani na, uyazi, and he is working on it. It may seem, it may feel like you can't take it anymore, but that's just a feeling. You can take it because you still have the strength esivela kuThixo. So unawe uThixo kuyo yonke into eyenzekayo. NgoKristu umkhululi wethu. Amen. Xa sizawuthandaza iculo sizalifumana ku-163 kumaculo esiXhosa. Iculo ngu-163. Thixo onguSomandla, ndikhuphe eJiphethe, ngengalo enamandla ndikhaphe undiphathe. Nezinye ke nezinye iivesi ezilandelayo. Anyuke nazo umhlabeleli.